kwala hi kuma ku ri kona xikan'we na ku amukela ka channel ya yena ya 015 explore. Loko se subscribe please ya veta u subscribe ho va kuleni leswi ho va kuleni so nga sale ndzhaku va na part ya growth loko u tsakela ku advertise ka channel wa hlanganisa na WhatsApp line ya channel ya 078 83 99987. So hi vheta nghena straight ka nhlokomhaka ya siku ku ri swi komba ku na video leyi nga postiwa hi Mr Post. In fact a ri live ka Facebook a kha a kombisa leswaku u ri kumeni risimu leriwani. So obvious a ri tlangela ku nyika review ya yena ku u ri twise ku yini mara hi ku Mr Post vhela le competition ka risimu leriwani review ya yena fairly a yi fanele yi va leswi yi nga xiswona swi nga swi vulavula ni post video ya kona u nga yi cheka kwala henhla ya ku Mr Post a kha a tlanga risimu ra Aswibi ri nge se huma. So ka video loko kombeta ku risimu leriwani loko a ri kuma a ri nge se huma mani ri banyana a kombeta ku a ri nge se huma loko a ri tlanga and then xivutiso i ku u ri kumi njhani. Ko va na timenemene ka sekele ya vo Team Shirimani na lava nga va ku va liki risimu leriwani lawani ya faka my personal understanding leyi ku nga va ku tiyisa unless swa confirm otherwise. So hi xo xitori xo xi teka lexiwani unless kha u tiva un'wana ntiyiso wo antswa hi ku vona ka mina a ni voni ku nga va ku ri na menemene leyi nga va ku yi ri kona ya ku lika swilo leswiya especially ka vanhu lava yi 4 hambi ku ri ku senda they are very professional in a way ya ku a ni voni ku va nga senda unfinished or project leyi nga fanelangi ku huma va yi sendela munhu un'wana hambi ku nga ri Mr Post. Munhu un'wana na un'wana loyi a nga tikumeka va yi fikisa ka un'wana na un'wana hambi ku ri ka Mr Post. And then ku number 2 ya leswi ni lavaka ku swi vula ku yi tiyisi ku project leyi tlangiwa hi Mr Post loko na leti nga likiwa ka YouTube a ti masteriwini ti ri kwa helelini. So my view i ku lexi nga laha yi kuma kona tinsimu leti ya Mr Post a ti yo lika u yo setiwa up kota ku va promote and I did it. Honestly speaking video leyi nga yi endla a kha reviewa Aswibi hi yo yi nga endla ku ni ya tiva ku a swi ku na risimu ngwero Aswibi ende ri humile hi ku loko Limpopo Poison yi advertise ku Joe Shirimani u ta humesa yi kombisi ku u ta humesa kusuka 1 up until the 10 a swi ni confusing a ni hleketa ku nga ku ri ti-2 hikuva loko ya veleka competition mara ni byela ku va nge vi pheti hi ndlela liya. So ni ya ri kuma hi Mr Post i na challenge ma ku hlamusela ku munhu la nga promota Aswibi i Mr Post and all setiwa up. That's how he got the song. U fana ka ri kuma ka munhu wun'we wala wa ma Team Shirimani mara a nga n'wi sendelangi direct a sendele munhu un'wana ku la a swi tiva ku leyi u ta n'wi sendela tlha n'wi byela ku a yi se huma a ku ri part ya promotion which I believe it has worked. #Aswibi se swi endli ku in fact a ni ri ku yingiseleni ka album ya vo Nozola and then nghena ka Facebook kana ku cheka ku endleka yini what are the people saying. Ni kuma ku Mr Post u posti video ni swi ku ta va kha va la hi Nozola ni byela ta va la hi Nozola ni kuma ku u vulavula hi Aswibi ku sukusela ndzhaku ka mani swi cina a se stopa ku tlanga Aswibi since then. So that is a very big promotion mahala nje ka Limpopo Poison. I think Mr Post u fana miyela mani nkarhi wun'wana swin'wana a nga bayisiseki ku ta va promotile va yisela wani leswi a ni mi tise swona ka siku ra namuntlha ta tlhela hlangana futhi ka video leyi taka. Stay safe.